Lieutenant Mercy Tukahirwa orikukurira ekitongore ky'ebyenyanja ekyateirweho mukuru w'eihanga okurwanisa enjoba mbi hamwe n'abo abarikubitambuza n'okuguza ebyenyanja omu buhenda biragiro asiibire aha mwaro ogwa Kanaara omu disiturikiti eya Ntoroko eizooba rya nyomwebazyo arikurambura emirimo eriyo nekorwa aha mwaro ogu. Obutimba obubi omu mukokota, omu small boats, small boats first of all nooba norisikinga. Aha nyanja aho haabaho omuyaga ori omu kamba nibakeeta akambaho ntatu, mbaho mbiri. Toine stability nooba no riskinga amagara gaawe mbaho moja egyo. No riskinga amagara gaawe. So yaagira ngu murokokye naaza kuhurira yaahurira kurungi naaruga aha haarugayo abajubi bashatu ati nyowe mbe ninkozesa kokota nzize naazita omu maisho gaawe operations commander. Ababookiza n'eby'okujubisa ebitari ha mutindo. Major Frank Kanzira, omuhwezi wa komanda w'ekitongore eki naagira ngu gavumenti eriyo neecondooza obutimba oburi aha kwejunisibwa. So niiba arikuza kuba Ministry of Trade, Ministry of Fisheries bakoragana kureeba bakwatana na stakeholders aha entry points kureeba ngu baagira bata bayemereza obutimba obutarikwikirizibwa omu ihanga aha nyanja aha maizi ga Uganda. Lieutenant Musa Shaban ori Sector Kamanda wa Ntoroko hamwe na Kagadi we naagira ngu bagyerizeho kushomesa abashohi ngu barugye omu njuba mbi kandi ngu bangire kuhurira ahu bamwe bakwatsirwe bakajunaanwa. Tutaddeho okusoma okungi nnyo omu myaro egisuka mu kumi kati enkoragana yaffe nabo si mbi. Mwebali era tuliso tubakwata osanga omuntu negundi enjayi yenyini nga balina n'ensigo za njayi osanga abasinga baba batamiivu nga balina amacupa gana agawaragi. Abeebembezi batari bamwe na bamwe basiimire mukuru w'eihanga owaataire abaserukare aha nyanja ngu barwanise enjuba mbi. Ninsiima amahe ganu agayasindikire hanu. Amahe ganu agasindika, ekintu kyabagabandize kukora kiri nti kwegesa abantu enyetwara, emikorre n'entambura n'okugonza ihanga lyaitu. Abasirikare batakabareetsire, entaasya yaitu ekaba eri nkye munonga ahabw'okuba tukaba nitushoha nk'oku turikwenda, ebyenyanja nitubishoha bikiri bito. Omuntu n'obu waakuba oine ente zaawe okatandika okarya enyena okarya enyena, hati nkyakare nooba otaine ky'okukora. Nga tutaho omuringo kurora ngu ebintu ebi byareka kwija mu Uganda. Kandi ningira turakwataniza kurora ngu twarinda enyanja yaitu, ebyanyanja tibyarugamu. Niinyenda kubagambira ngu obugaiga obwingi buri mu maizi ganu. Obutimba obutahikire inci ina n'ekicweka, amaato hamwe n'amarobo ebirikubarirwamu biriyoni emwe hamwe na miriyoni rukaaga nibyo byokiibwe, Gashakwa Gilbert Muhanguzi.